bag class 3, sé Dihaoine Dòigheil agus sinna cíalchaí gyda am son dúlain na deireadh cheachcin. Nis yn dŵr son yn dúlain acif, has y fydol fain gensi môr, nio lena tŷ môr, agus has y fydol fiach yn rysyn y chwyr at sa has y na lafan acif mar sy'n. Nis, ha Mrs. Stone y Dòigheil yn gaif chili hyn, ha Miss Bloomer y Dòigheil yn gaif chili agus ha Miss y Dòigheil yn gaif chili 3, agus fed i seis y teg, jeis y fy gyri y teg. A cain i gaif a cwtr yma gyfel sy'n safod, a hynnyl sy'n y gyri gan bys y fy gorsig eich sy'n pen. Okay? Yay! Agus son bonus video has fydol y ffeicin yn merach y rhain Mrs. Stone, yn merach y rhain i ans yn video sio. Am I cheating? You're just lying down. Ha mi yn dochus gyn bi spars acif leisyn, agus ha mi yn dochus gyn bi jirig chiach gyn ma acif. Agus chi sy'n sif erash leina jylwyn. Jerry!